Tangte kardom kado henta pini puthot nanglitum athengno neli video nangvanpilo. Labangso pini video lake neli kedo ke Samelangso havar si do, Samelangso a-block office lo neli nung ke, lake Samelangso ITTB block pu hedi, laso office ano, Samelangso block office lake. Anpente neli pini neli jirpo along si nangdun. Anpen neli jirpo ladak PMAY-G so wages kedemandji aphansi, job card demandji aphansi vang ta ho. Anpen neli nanglitum aphansi laso pini so video mone de along te ho nangpaklang ponlo, lake Samelangso ITTB block office hem dak ke. Anpen labangso a-block area paro lake konatlo, Langhin VDC, Korkanthi ke Holset dak si purilo, Mahamaya ta adha VDC dak nangpuridunlo, anpen Nomati sitame adha VDC dak nangpuridunlo, anpen angkang parlo la-an sarita ne pasta ne VDC dak kopine under ko puripon hedi. Ansi pini nanglitum aphan laso adim abang neli non Samelangso block office ke pudamte aphrang kecheng adhut pen ladak office dolo, anpen puthot ladak stop thuchek. Ladak abang dothuthedet le, Dokmoka si vangthujui. Anpen non abang ke ladak si chidothulo, mane heloving ajagat abang ke. Ilitum pudamte Dokmoka ke town mati di. Dokmoka town sitame 10 kilometer ko-an distance ason dolang, atok si bi ladak Samelangso det pente Langlokso lason si phopo mati di. Amat ajagat abang non adang neli hedi ajagat thevik a-place abang mati. Mane kedo diari ding thu-ong amat office abang krimsim nangnak henon abang mati ya. Neli paklangpo lapu nata lalo compound side lo. La kadokave ke lake. Mane aphrang phrang kedo atum quarter ban side la. Block office along kam keklem atum do quarter side non nelitum dovang vela, labangso adim along dovang vela non abang ke. Apotsi non abang hem akrim sang naro anpen de lapu. Neli nung ke lake Samelangso bazar. Pini ke market day, weekly market ladak ta. Samelangso ta non abang town si declare le, dak ta town si pudamlo. Dak ta ward commissioner dolo, town committee chairman dolo. Anpen dak ta town lo non mat ke sitame la-an develop o kalilang ajagat abang hedi. La neli nung ta la system ta quarter hem lo. Aphrang phrang block atum do hedi, so quarter hem dak ta. Lahei quarter hem ban side lo, friends atum lake. Quarter side lo lahei abang ke. Lake office staff ho, lake office staff kam klem atum side lo. Anpen de labang te la office hem lo. Non abang ke puthot dak Samelangso si mane block office ta chidothulo mati di. Anpen te nanglitum. Tangte non neli paklangthupo lata Samelangso block lo. Pilo pudam lake Panchayat and Rural Development Department, Government of Assam, Assam State Rural Livelihood Mission, Block Mission Management Unit, Samelangso Development Block Office. Ladak abang hedi, lata isi office de, friends atum, neli non nanglitum aphan kecheng pen mane laso ilitum la Samelangso block a-compound ko-an do abang neli laso abang nanglitum aphan nangpaklang ponthupo. Lake block arlo lo de, mane laso block compound arlo quarter hem side lo lake. Langme friends atum, jo thengpi ta hedi. Aphrang phrang ke thengpi side lo hedi jo. Oh. Kalang lo friends, labang ke Samelangso ITDP blocks pu pini a-compound arlo non neli dolo. Anpente mane laso office along hedi monit komi-o. Mane heloving mati di, kedo kedam nelitum kevang asap bo kosto kesiksak la transport communication amokha asap bo kesiksak do, athema non abang asap bo ke net pilo lahei si dak kam keklem unchot. Anpente la neli nung ta office lo. Anpen lapu lahei quarter ahem ban side lo nelitum dovang vi non abang hedi. Dong de mati di a-compound thevik an la neli non nangpaklang ponbompo. Mane jo thengpi arong ahu pini ne ta thevik vik non ke aphrang pen ari ding-o adim lo mati dak ke ban-o adim lo. Lasi neli nanglitum aphan ekta nangpaklang ponthu ke laso hedi. Mane lapu nata a-compound side lo ta hedi. Lapu nata an ke compound lo jo. Lake boundary wall, mane la block a-boundary labang mati jo. Jo, friends atum neli paklang pon di. Lahei thengpi thengphrang theke Mane dak Tharve, Tharve arong do, lake Tharve arong lo, anpen lake Lisu arong, la Mir Mekjang, lahei abang Mir athengpi arong side yo, keme susuli. Yo. Thengpi thengphrang arong do adim abang de do mesen ada. Do ret ming samdop mati di. La compound de, friends, la compound de. Lake quarter ban lo. Adang thi-o, mane compound adang thi-o. Nanglitum aphan pini mane vang romrom laso neli ta dak vlog along vang rom mati di. Amatsi neli nangtum aphan labangso video samar pin le. Lake punat ana compound lake pu pen ke lake boundary wall block compound. Mane ring tame non ke dak ke labangso ring nangtum theklong mati di. Non bangso ring use detlo, pabat iklo. Non pen lahei quarter ado abang detlo. Cream sim lo. Tangte friends, non neli ke di mane labangso kopilo, la block labangso a-field arlo hedi. Labangso a-field arlo along ke pini angbong chesi neli dolo di. Center si dolo neli nangtum aphan compound pu batai si neli nangtum aphan paklang pu di. Lake. Adang thivik an jo. Adang thivik. Oh, friends, lake puke athengno tovar na ready lake. Yo lake thengpi arong hedi. Thengpi arong langmevik atibin sangsung yo. Adim abang si monit avedet jo. Yo. Thengpi arong thivikvik. Okay. Lapu ta quarter hem dolang dei. Lapu arep ta quarter hem side lo. Lake nangthan paklang ke di. Quarter hem ma side ni do ave na nanda. Oi, ta lo ma. Hai. Tangte friends, pini mane nanglitum aphan open pensi neli paklang pon thekchet po pini video ke. Mane dumi thakmi kardom puthot chitok na thema non apor do chelo office staff atum sami si damlalo mati di. Nanglitum aphan lapu-an nangpaklang pon thekdet office staff atum nang chitok na mete video paklang detlo mane apor do chelo. Apotsi a video abang la-an si nangtum paklang pon thekchet puthot arni kimi arni kape ketok thunang dumi thakmi kardom. Anpen te nanglitum aphan isi tengne pin pen la neli channel kelang, video kelang, neli channel video kelang atum dan sitame kanghon pen neli channel nang subscribe ik vek tha, nang support thap si neli nanglitum aphan nangji thelo lapen nang subscribe vek si neli nangche thelo. Kardom kado-an tha.